Lina Tissopi ningkan isi pardet aphita keso kememe det ajok KAAC kachari atum phan kerap kachohang. Lason si lakha isi duaramla constituency ka parlo teng keralang so lotasing tiso arong amekar samsing tiso lapen dokpi teron pi asupi mate kang tangrong parachor arta thongke brakithom Lina Tissopi ningkan isi pardet anta keso kememe det ajok keso kachilang ji aphan KAAC kachari atum phan kerap kachohang. Keso dera bang pia pola pen achor atum pen kapachini pona tengke Lina Tissopi arjiding kloi pena keso lake avi kave kidney isi kaheno lapen kereles akeso pusi pachini pon keso kachilangji aphan alang lituma hemalong kachuk pangreng chainong longli philang do anta chijor etlo lapen keso kachilang damji aphan nagang medical college hospital alongsi se chilang damlo lapen hadak un elo pusi demapur ansi se nang pachilang damji aphan toy thulo bonta alang litum keso kachilang ji aphan alang litum jakong kadure mati tangka kadure det ajok kaike rat akisung along karjap theba bangphu KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen duaramla constituency local EM aphan nangra bek tha pusi kisung deda hemtona tumpen chuning riponsi kerap chohang pon jasemet keso deda bang phi asomar bang hini inot akleng abang arta sirkep lapen akibia bang arta trok pusi pachini pon lasi alang keso det ajok la usomar bang hini aphanta loke pacharli ji aphananta kasik sang doko kasonlo lasi ke theki ding la pen ning ke me atum kerap ji ning ke hang bang phi bang phu ke doan atum sitame la screen along ke paklang pon icon number 2028131693 IFSC code FINO 00001 laso number along kerap kepale damji aphan si keso dera hemto natumpen chuningri padopon news report public TV Karbi Anglo Isu ke sono cilang li cilang olo kiting ken la sono je dak itum adungre doktor kan langbong un elo pusi kompondar long benda cepon si dapat un elo pusi ha nogang ata cepon lo nogang marsi hospital lo anta private lo cepon lo dak pen eu la kel an serious lo matra abang lo jawi tripon bena lo nitum ke dak an lapan serious ke itum ki risa vi pusi hampai ran than lo par har la pe kon pusi kon tu sim hospital hatak tak pu tha pun elo pusi ba ka phi tum medical college lo si kon tu lo medical college lo pen blood thai ni mate avi thai ni lo avi bong thai ange ai ta thon ku lo o ako thai ne la na pa thai ko ke bong ko ko ne bong ko bong thom thai lo bong thom thai e pe na phi o all body ultrasound puri sina apna और all body ultrasound puri lo o lake ko kilo ke problem ke lake abang ko kisi avi ki sang seren ma puru ke lake je kidney में दवा वक दे la so kidney ke lake dak on e nang tum unjin e da guwahati GMC se poning lake la pe da ni tum yang refer to na teng pe dwa yong si guwahati GMC long lok thai la de thai long si ba operation ning kusami ba hadak si ba nang than ko mate operation nang ne la so dawai chuchot internet kusami ba hadak sang than ko kumasi kan ne paisa ka dute yo guwahati anta chepon thopide lo akola pen guwahati pe nangai lo dawai list mate dak gujarat pen naga supply adwai mata ne la so list pen jumilai det dak akola la so bang long thulo so bang long pen ako bong de pia ko bong pi bong sok ba yun de na ti an bang ke la ket ni bang kan nang mi det lo ako la ket ni mi de na ti ko ki to la ke non bang ke paralyze pen pai long thulo mate itum kar pen ke paralyze pen ke mate bihali pusi jo la panda Adam kado we fan samne patumi nilitum hala video selam lo isu det abang thi pure tang te lapu hen yo hala so tum patumi helang video selam ani sita ing thang thelang so video pole tang te litum kachuning ri a video sin litum selam
la sin litum kachuning ripen muni tutum kang hon kajin supen sekai sihini hoke par sipen chenglok angsen lo la pen problem abang ke la pulo ala QR code mate so bank kon ma sap ka problem do chat la si do chat pen ajok pini bang ke litum puthot ke thik ding mate litum kaching hon nei ini tum kachuning riji ba abang ke la pulo tum kaching honai local em mate Prabhat Chandra Taro lapen KAAC Karbinglong Thomas Council CM Tuliam Ronghang alang litum masipin beng kachuning riji athema keso tami serious pitlo keso bang thi pulante lapu heno lapen kachuning riji lake la pulo nilitum Dimapuran Sigechelang namji pu asi Sigechelang nam ma phan tum tangka kadure pen ajok nili tum asap kisung dukok lo lasi CM Tulam Ronghang lapen Prabhat Chandra Taro nanti tum phan kachini rike lapulo asinal tum nangrap dun vek tha kanghon kajin supen nili tum phan Dimapuran si Kechelang pon thekji phan nal tum masi tuaran cholang dinglu lasinal tum so video lang pen nali tum asap nang kerap dun tha si kerap dun vek tu pusi ning thelu thế là cái hai cái như ram long hang anh tiền và ta rùa phan thì nên là cái ram bảo giá đồng chung bằng mà tha bằng thì xin năng rap đi bon thì cái cho nên đi vào bằng cái là hay là đi vào bằng thế là thì anh lên cái phan cho nên lúc thế năng rap đi bon thì mà tha thì nó nên là cái ram vào bằng thế cái hai cái ram long hang phan thế cái hai và ta rùa phan thì cho nên đi thì mà tha luôn năng rap hết năng gì Palang kita mata lo. Nanti tum da local mi Prabhat Chandra Tarul keding lapen Karbinglong Thomas Council CM Tuliam Ronghang alang pasinan ma kachuning ri nang ra vek nang pu pial bang kisu bang da jinsu mi ong pa jalo lang di an lang elo pot la sia ke hai tum phan kachuning ri an lam bang ke la lo chuning ri kang tum du ka bang ke